Rydym yn defnyddio'r broses o ddifferu i ddarganfod graddiant ffwythiant. Hynny ydy pa mor serth ydy'r ffwythiant ar bwynt penodol. Na gadewch i ni ystyried enghraifft o ffwythiant yr un yma yn fan hyn, sef yn hafel i x di sgwario adio 2. A gadewch i ni'n gyntaf ystyried be mae'r ffwythiant ma'n edrych fel. Felly, dwi wedi paratoi'r tabl yma fan hyn. Na i weithio allan gwerthoedd y ffwythiant ar gyfer gwerthoedd gwahanol x. Felly, er enghraifft, os di x yn 0, dwi angen gwneud dim di sgwario adio 2, sydd yn 2. Os di x yn 1, dwi angen gwneud 1 di sgwario, sydd yn 1, adio 2 sydd yn 3. Wedyn y fan hyn 2 di sgwario sydd yn 4, adio 2 yn 6. 3 di sgwario yn 9, adio 2 yn 11. Yna minus 1 di sgwario, minus 1 lluosi minus 1, negatif lluosi negatif roedd plus 1. Wedyn adio 2 i gael 3. Minus 2 di sgwario yn 4, plus 4, adio 2 yn 6. A mae minus 3 di sgwario yn plus 9, adio 2 yn 11. Ac yna, mi fedra i ddefnyddio'r graff dwi wedi lunio echelin ar ei cyfer fan hyn i blotio'r ffwythiant. Felly, os di x yn 3, minus 3, mae y yn 11. Os di x yn minus 2, mae y yn 6. Os di x yn minus 1, mae y yn 3. Os di x yn 0, mae y yn 2. Os di x yn 1, mae y yn 3. Os di x yn 2, mae y yn 6. Ac os di x yn 3, mae y yn 11. Felly, dyn ni'n gweld siap y cromlin fan hyn, siap I. Os na i dri angora fan hyn i uno'r pwyntiau efo cromlin esmwyth. Dyn ni'n gweld siap y ffwythiant fan hyn, siap I. Nawr, y broses o ddifferu ydy'r broses o ffeindio graddiant y ffwythiant yma ar unrhyw bwynt. Felly, dyn ni'n gweld, os di x yn dim y fan hyn, mae'r ffwythiant yn llorweddol, mae'r graddiant yn 0, a wedyn fel mae x yn cynyddu, mae graddiant y ffwythiant hefyd yn cynyddu. Y broses o ddifferu ydy ffeindio'r graddiant ar unrhyw bwynt. Nawr, dyma fo'r cromlin yn hafel i x di sgwario adio 2 eto wedi cael ei blotio ar gyfrifiadur. Gadewch i ni ystyried y pwynt yma, ble mae x yn hafel i 2, a dyn ni'n gweld fod y yn hafel i 6 ar y gromlin. Nawr, gadewch i ni ystyried beth i graddiant y gromlin ar y pwynt yma. Un ffordd o ffeindio'r graddiant fysa llunio tangiad i'r gromlin fel sy'n cael ei ddangos yn wyrdd yn fan hyn. Nawr, unrhyw dangiad neu unrhyw linach syth ydy gwir, mi wedyn ni ffeindio'r graddiant drwy lunio triongl ongl sgwar fel yma, fel yr un melyn sy'n cael ei ddangos. Ac yn fan hyn, gafon ni'n gweld am bob un uned dwi'n mynd ar draws i'r dde, dwi'n gwybod dod 4 uned i fyny i gyfarfod y llinell eto, dyn ni'n gwybod mae graddiant y llinell yma ydy 4. Ac felly, y gromlin yn hafel i x di sgwario adio 2, os ydy x yn 2, yna dyn ni'n gwybod fod y graddiant yn 4. Nawr, y syniad tu ôl i ddifferu ydy gallu ffeindio graddiant y gromlin yma ar unrhyw bwynt ar y gromlin a gallu gwneud yna heb, fel dyn ni newydd wneud, llunio tangiad i'r gromlin a defnyddio triongl ongl sgwar. A hwn ydy'r broses sy'n mae pethau'n gweithio. Os ni'n ystyried y gromlin yma eto, ac yn ystyried darn bach penodol o'r gromlin, sy'n cael ei ddangos yn y bocs yma, os o'n i chwyddo i fewn fan hyn wan, zoom in, dyn ni'n gweld hwn, y darn yma'r gromlin. Ac os na i chwyddo fewn eto, dydyn ni ar y darn yma, dyn ni'n cael y llun yma, ac yna chwyddo fewn unwaith eto, dydyn ni ar y darn yma, dyn ni'n gweld hwn. Nawr, mae'r darn yma rwan yn edrych rei debyg i linach syth. A be nawn ni ffeindio ydy unrhyw gromlin, unrhyw ffwythiant ni ddewis, os dyn ni chwyddo fewn digon pell, be nawn ni weld ydy linach syth. Ac unrhyw linach syth, dyn ni'n gallu ffeindio y graddiant trwy ddefnyddio proses digon tebyg fe wnaethon ni newydd ddangos efo'r tangiad. Na gadewch i ni ystyried y pwynt yma ar y llinell sydd ar y gromlin, x uned a draws, ac felly sawl uned ydyn ni i fyny, gawn ni alw hwnna'n f of x. Hynny ydy, dyma'r gwerth dwi'n gael drwy amnewid x i mewn i'r ffwythiant, sef yn yr achos yma yn x di sgwario adio 2. Nawr, gadewch i ni rwan fynd chydig a draws, a dyn ni'n galw'r pellter yna a draws yn delta x, sef pellter bach iawn. Felly dwi rwan x adio delta x a draws. A gwerth y ffwythiant ar y pwynt yma
ydy f of x adio delta x, sef be dyn ni'n gael drwy amnewid x adio delta x i mewn i'r ffwythiant. Nawr, graddiant y llinell yma ydy'r pellter vertigol rhannu efo'r pellter llorweddol. Nawr, y pellter vertigol, sy'n cael ei ddangos yn biws yn hyn, ydy'r gwahaniaeth rhwng f of x adio delta x ac f of x yn y gwylod. Nawr, y pellter llorweddol ydy'r darn oren yn hyn, y gwahaniaeth rhwng x adio delta x ac x. Os ydyn ni'n symleiddio hwnna, dyn ni jyst yn cael delta x, y pellter bach dwi wedi symud a draws. Nawr, graddiant felly ydy'r pellter vertigol rhannu efo'r pellter llorweddol. Yn yr achos yma, ar gyfer y llun yma, mae gennym ni'r pellter vertigol, y darn piws, f of x adio delta x tynnu f of x, a wedyn yr darn llorweddol ydy'r darn oren, sef y delta x. Byddai modd ailadrodd y broses yma gyfer unrhyw rhan o unrhyw gromlin, dim ond bod wedi chwyddo fewn digon pell. Ac felly, i ddifferu, a symbol differu ydy dy by dx, be dwi angen gwneud ydy ystyried y ffracsiwn yma eto, f of x plus delta x tynnu f of x i gyd dros delta x, ond fel ddyn ni sy'n gynt, mae angen gwneud yn siŵr fod ni wedi chwyddo fewn digon pell mwyn cael llinell sydd. Yn mathemategol, dyn ni'n sgwennu hwnna fel limit yn hyn, terfan. Gwneud yn siŵr fod y delta x a ddigon agos at 0 fod fi yn gweld llinell sydd. Ac felly, differu, dy by dx, ydy limit neu terfan fel mae delta x yn mynd at 0 o'r ffracsiwn yma, f of x plus delta x tynnu f of x i gyd dros delta x. Mae hwn yn fformula pwysig sydd angen i gofio yn yr arholiad. Gadewch i ni nawr ddychwelyd at yr enghraifft o gynt, y ffwythiant yn hafelu x di sgwario adio 2, a gadewch i ni ddifferu'r ffwythiant yma o egwyddorion sylfaenol. Nawr, os i yn hafelu x di sgwario adio 2, hwnna felly ydy'r ffwythiant f of x. Hwnna ydy x di sgwario adio 2. Nawr, i ddifferu, cofiwch, dyn ni angen defnyddio'r fformula yma, yr hafaliad yma fan hyn, ac felly mae gennym ni'r f of x yn y top fan hyn wan. Hwn yw'r x di sgwario adio 2. Gadewch i ni ganolbwyntio ar hwn nesaf, yr f of x adio delta x. Nawr i gael hwnna, f of x adio delta x, be dyn ni'n wneud ydy amnewid x adio delta x i mewn i'r ffwythiant gwreiddiol. Felly bob man dyn ni'n gweld x, dyn ni'n sgwennu x adio delta x yn ei lefo. Felly yn lle x di sgwario, dwi angen x adio delta x di sgwario, ac yna adio 2. Nawr, rhywbeth i sgwario yn golygu lluosi fo efo fo'i hun, felly x adio delta x, lluosi x adio delta x fydd hwn, cofio adio'r 2. Par o'r granfachau i ehangu, dyn ni'n defnyddio camo, lluosi allan cyntaf, allanol, mewnol ac olaf. Felly y cyntaf ydy x lluosi x, sydd yn x di sgwario. Allanol ydy x lluosi delta x, felly x delta x. Mewnol, mae gennym ni delta x lluosi x, felly x delta x arall. A wedyn olaf, mae gennym ni delta x lluosi delta x, felly delta x i gyd di sgwario. Dyna fi wedi gwneud camo ar y par o'r granfachau ac yn gofio rwan mae gennym fi'r 2 mae adio ymlaen ar y diwedd. Casglu terma, mae yna 2 beth tebyg yn y canol fan hyn. Felly beth sydd gennym fi ar gyfer f of x adio delta x ydy x di sgwario 2x delta x, delta x di sgwario, a wedyn 2. Felly dyna fi wedi gweithio allan y darn yma o'r ffracsiwn. Mae gan fi ystyried top y ffracsiwn yn ei gyfanrwydd wan, yr rhifiadur, ac felly gawn ni weithio allan f of x adio delta x tynnu f of x. Nawr, be fi gen i felly fydd hwn yn hyn, yr f of x adio delta x, sydd yn x di sgwario 2x delta x di sgwario mewn cranfachau adio 2, ac a fi dynnu ffwrdd rwan yr f of x gwreiddiol, sef x di sgwario adio 2. Felly dwi angen tynnu ffwrdd hwnna i gyd, felly dyna pam na i ddefnyddio'r cranfachau. Felly mae gen i fi x di sgwario 2x delta x di sgwario a 2, a dwi'n tynnu ffwrdd rwan x di sgwario a hefyd tynnu ffwrdd 2. Nawr dwi'n gweld yn fan hyn, mae yna bethau mynd i ganslo. X di sgwario tynnu x di sgwario yn gadael i fod dim x di sgwario, a 2 tynnu 2 fan hyn hefyd yn canslo a gadael fi fod dim byd. Felly beth sydd ar ôl ydy'r darn yma,
2x delta x a hefyd y delta x di sgwario. Felly hwnna ydy top y ffracsiwn fan hyn. Nawr, ffurfio'r ffracsiwn i gyd yn awr, be fe gynnu fi fydd top y ffracsiwn, sef hwn, rhannu hefo delta x. Os dwi'n ystyried hwn yn awr, be fe gynnu fi fydd top y ffracsiwn, sef wedi weithio allan fan hyn, 2x delta x, adio delta x i gyd i sgwario, a rhannu'r cwbl lot hefo delta x. Felly beth sy'n gynnu fi ydy'r term cyntaf rhannu efo delta x, ac adio ymlaen yr ail derm rhannu efo delta x. Wel, y term cyntaf, 2x delta x rhannu efo delta x. Mae'r delta x yn mynd i ganslo, ac adael efo just 2x. A'r ail derm, os gynnu fi delta x di sgwario rhannu efo delta x, be fe gynnu fi ar ôl di just 1 delta x. Felly'r ffracsiwn i gyd yn trellu fod yn 2x adio delta x. Nawr, dwi'n bron iawn yn arwan, mae gynnu fi'r ffracsiwn i differu, i ffeindio'r dy by dx, dwi angen defnyddio'r terfan yn awr. Felly, i ffeindio dy by dx, dwi angen y terfan, fel mae delta x yn tueddu at 0, o'r ffracsiwn yma, f of x adio delta x, tynnu f of x i gyd dros delta x, sef hwn yn fan hyn, 2x adio delta x. A wedyn, beth sydd angen yn wneud ydy, fel mae delta x yn tueddu i 0, mae delta x yn mynd i ddiflannu. Neu os lycio ni fydyn am newid dim yn lle delta x. Ac felly, i ddifferu y ffwythiant, i ffeindio dy by dx, defnyddio'r terfan, defnyddio'r limit, mae delta x yn mynd i 0, a be fi gynnu fi ar ôl ydy 2x. Nawr, mae hwn yn cyd-fynd efo'r tangiad nathon ni weld gynt. Os cofiwch chi, nathon ni ystyried y pwynt lle oedd x yn 2, nathon ni lunio tangiad a nathon ni weld fod graddiant y tangiad yn 4. Nawr, dyn ni'n gallu gweithio allan union yr un peth wan, ond gan defnyddio'r dy by dx yn fan hyn. Os ydy x yn 2, felly os yw x yn 2, dyn ni'n gallu gweithio allan fod dy by dx, sef 2x, yn 2 lluosi 2, ond mae hynna yn 4. Ac felly graddiant y gromlin, pryd mae x yn 2, ydy 4, fel wnaethon ni weld efo'r tangiad. Ond rwan mae hwn yn llawer mwy pwerus y dy by dx, oherwydd mi fydde weithio allan beth yw graddiant y gromlin ar unrhyw bwynt wan, cwbl dwi angen neud ydy dwblu y cyfesurin x. Does dim angen llunio tangiad i gromlin, does dim hyd yn oed angen llunio graff. Wedyn ni'n neud y cwbl, just o wybod y dy by dx fan hyn y 2x. Nawr, gadewch i chi gael cynnig wan ar wneud ymarferion ar y testyn yma. Ar y sgrin mae yna nifer y ffwythiannau wedi ymddangos. Y tasg ydy ffeindio dy by dx a gyfer y ffwythiannau yma o egwyddorion sylfaenol. Felly rhowch pause ar y fideo a wedyn mi wneith yr atebion ddod i fyny ar y sgrin mewn ychydig o eiliadau. Dyma ni. Felly, i grynhoi, mae'r fideo yma wedi ceisio dangos y broses o ddifferu, hynny ydy ffeindio dy by dx, a gwneud hynny o egwyddorion sylfaenol. Yn y fideo nesaf, mi wnawn ni ddangos fod yn y ffordd fwy sydyn, fwy syml o ddifferu, heb orfod defnyddio'r ffracsiwn a'r terfan ar gyfer delta x. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.